ka selleks , et nagu sa üldse nagu saaks aru , et mis asi see treeningsõltuvus on ja nagu, et nagu , et , et kuidas ta nagu siis mittepositiivne on , siis peab nagu alguses mõistma seda , et nagu mis asi üldse sõltuvus on . ja siin siis nagu inimesed nagu noh , siin tulebki neile selgitada seda asja veits , et mis tahes sõltuvus no, , on see siis , ma ei tea , trenni sõltuvus , sigareti sõltuvus , alkoholism , narkomaania , seksi sõltuvus , arvutimängu sõltuvus , hasartmängu sõltuvus , et see on kõik negatiivne . et ja ta on selline protsess , mis nagu aina viib sind nagu allapoole , allapoole . kuni täitsa nagu noh , kuidas ma ütlen , nagu hukatu sinna välja . et kõigepealt see on nagu negatiivne asi ja siis , kui sulle vaatad nagu sõltuvust , siis sul saab olla , sõltuvust nagu defineeritakse seitsme kriteeriumi alusel vaatame , kas ta on mul meeles ka või , et number üks , noh , võtame kõige lihtsama näite , et noh , mingi narkar näiteks , eks ole . või siis hasartmängusõltlane , no ükskõik , et ta peab vastama seitsmele kriteeriumile . et saaks üldse vaadata , et ta on nagu sõltlane , number üks on siis tolerants , et ükskõik , mis asi , milles sa sõltuvuses oled , sa pead seda ainet või siis seda tegevust pidevalt tegema ja et see heaolu sul säiliks , sa pead seda suurendama , ehk siis sul kasvab tolerants , noh , jood kuradi nokat või monsterit , eks ole , siis kofeiini pärast tekib tolerants , pead doosi suurendama , eks ole , seda me kõik teame . et see on siis tolerants , teine asi on , kõige olulisem kriteerium veel on siis võõrutus , et võõrutusnähud . et sa saad tõesti siis aru , et sa oled sõltuvuses , kui sa koged nagu võõrutusnähte , ehk siis et et sa jätkad seda sõltuvustegevust edasi sellepärast , et mitte kogeda neid negatiivseid nähte , mis sul nagu sõltuvusega tekib ja siis seal tuleb veel edasi on nii-öelda mõjutatud kavatsused , mis tähendab siis seda , et , et noh toome näiteks siis , et hasartmängur äh, või , või, või narko , noh , no võtame hasartmängur läheb kasiinosse onju , mõtleb , et okei okay, , et , et ma kümme tonni täna maks nagu panustan , eks ole . aga läheb sinna , siis mõtleb , et issand kah , et voh , ma proovin kakskümmend tonni onju , et nagu sa ei saa iseennast ka enam usaldada , et see algne plaan on sul moonutatud , siis äh, liigume sealt edasi mis meil on , on kontrolli kaotamine , no see ütleb iseenesest ära , ehk siis sa , sa ei ole enam iseenda peremees nii-öelda , vaid et see et aine või see tegevus , milles sa nagu sõltuvuses oled , see haarab sinu üle kontrolli . liigume edasi , on konfliktikriteerium . ehk siis seesama tegevus hakkab sul siis üleüldist elu nagu segama . noh , jälle hasartmängu sõltuvana läheb kasiinosse , kulutab pere raha võib-olla ära , on ju narkomaan muutub asotsiaalseks , eks ole , treenisõltlane , me ei jõua ka oma elulisi asju nagu ära teha . et pärast , kui räägime nagu sellest praegu sõltuvuse läbi , sest treenisõltuvusest , et siis nagu saab seda paremini lahti rääkida . mis meil oli , oli konflikt , eks ole , ja siis ja siis on selline asi nagu jätkamine , ehk siis inglise keeles relapse , et siis ühesõnaga , et sa küll proovid asja lõpetada , aga sa jõuad ikka sinna tagasi nagu . ja sa nagu kordad seda uuesti , et oled eemal ja jõuad tagasi , vot . ja nüüd , kui trenni sõltuvust , vaatame needsamad nagu kriteeriumid läbi nagu trenni prisma läbi , eks ole . teed trenni , sa tahad teha rohkem trenni mingil teatud põhjusel , eks ole , võõrutusnähud . Lähed närvi , kui sa ei saa trenni teha , tunned , et lähed paksuks , kõik on persses , mida kõike veel . kolmas kontrolli kaotamine , noh , et davai , et lähen teen täna , ma ei tea , kolm bitsepsi ärrutust või kolm rühmatrenni ja fakt tegelikult , et neli , on ju , on aega . kontrolli kaotamine , noh , see on selline , jah , lähedki trenni , eks ole , aga või siis , et noh , lubad endale , et davai , et ma nagu teen see nädal kaks puhkepäeva ka , on ju , ei tee , teed ikka täiega mis meil on konflikti kriteerium , eks ole , oled trennis , ei lähe sõpradega välja , nagu distantseerud sõpradest ära , hakkad nägema seda , et , et sõbrad ainult joovad mul ja neil on nagu , hakkad seostama näiteks sõpru või pere selliste ebatervislike tegevustega , näiteks . et a la , et sõbrad mul nagunii joovad või et ma ei viitsi minna vanaema juurde kooki sööma , et nagu trenn on ikka see õige asi , mida ma teen , eks ole et sealt tuleb see konflikti kriteerium siis välja ja jätkamise puhul on siis see , et noh äh, , trenni puhul on seda eriti hea näha , toome näiteks . lõhud trennis ära endal midagi , saad vigastuse , saad mingi säärel uimbrise põletikku või siis äh, tõmbad lihase ära või , või selg on kange , lähed Snap City'sse on ju . aga teed ikka edasi , sa tead , et see on sulle halb , aga sa teed seda ikka nagu edasi . Not. et nagu kui need asjad nagu endale selgeks teha , siis sa näed , et tegelikult see midagi päris nagu ägedat nagu ei ole . küll aga see ei tähenda , et noh , ma ütlen , kõik , kes praegu täna seda podcast'i vaatavad , et tõenäoliselt teil ei ole teening sõltuvust , et siin läksige . et , et noh , sina oled näiteks väga selline tubli treenija , eks ole , mina pean ennast tublikks treenijaks , sina oled tubli treenija , eks ole . et kui teie trenni ei lähe mingid päevad , te tunnete ka siit hästi ennast tõenäoliselt . aga , või ei tunne või <laughs> ? viimased pool aastat pole tundnud , aga üldiselt ma saan aru , mida sa mõtled jah . no toome näiteks , et sa , sa, sa , sa ikkagi teed trenni , sul on mingi mm. eesmärk , sa nädal aega trenni ei lähe , mingil . On... Yeah. ikka see. mingi yeah. kehv tunne tuleb sisse . et ja kõigil tuleb , kes regulaarselt trenni teevad . ehk siis täiesti normaalne terve inimene , kes teeb trenni , tunneb ka võrdlusnähte tegelikult . aga see, see , mil , mis määral sa neid võõrutusnähte koged , on nagu erinev . et oled sa pühendunud treenija , sa oled nagu harjunud selle tegevusega , siis loomulikult nagu sa tunned ka sellist võõrutusnähtu , aga see nagu , sa ei lähe batch'id crazy'ks selle pärast nagu .